Tin dos aspecto aki no, no? Tin aspecto di caso specifico di Benny Sevinger, y nos lo por elabora un tiki, mi no kier papia hopi di caso mes, ma papia hopi di caba. E realidad ta cu Benny ta den un situacion hopi dificil y duro na e momento aki. E ta un ser humano y mi ta imagina mi mes cu esaki un momento duro p'e, un momento duro pa su famia. Na mesun momento, esaki ta un caso cu ta regarda pais Aruba. Sobre e manera con nos ta goberna e pais, ta hopi liga cu e cultura politico cu ta existi na nos pais. Anto, riba esey mi a bin ta elabora un tiki mas ultimo tempo sobre tin algo cu nos ta yama mina nos estado di derecho. Ki ora bo ta mina nos estado di derecho? Ora cu bo no ta sigui ley, ora bo ta pone ley un banda pa e boluntad personal di cierto hende of di cierto partido prevalece. Esey ta e bottom line. Tin un otro manera tambe pa mina e estado di derecho y esey ta ora cu bo ta wak crimen organisa. E dos cos ey ta bay man den man. Anto, ora cu bo ta wak caso di Benny, lo cual ta asina, e caso hopi grave y eigenlijk e mesun problematica cu nos a wak den caso di Paul Croes, ta cu bo ta wak politiconan, bo ta yega na e posicion di minister, cu ta usa e posicion di minister no pa sirbi interes general, no respetando patrimonio di pueblo, pero usando e posicion pa enrikece nan mes y pa favorece e partido politico, cu ta un aspecto hopi importante. Nos a wak tanto den caso di Paul Croes, pero nos a wak tambe den caso di Benny Sevinger, cu nan e liña pa e partido politico ta hopi obvio y huez a mustra, bo ta lesa sentencia nan, cu e AVP ta full in the picture den caso nan aki. Nan a monta toko den Cocolishi, nan a monta un real estate den Cocolishi, nan a monta un cos pa bende, locual ta ontheffing di arbeidsmarkttoets den Cocolishi.